Broc'h-tan. Broc'h-tan piv? Ar broc'h-tan a vestrez moarvat. Oh, ya, oh non, re hir Demat bugale, un doare fall am eus da lâret deoc'h. Ne vo ket poulneial hiriv, a-gaoz da rial hag an erc'h. Re vo soñjerus eo gant ar c'harr-boutin. N'eo ket reizh! N'eo ket gwir! Kenavo, ha labourat mat. Dreist-bil, bugale. Rien de la ministre. En ur vro ma oa stank ar glasvez e veve ur paer pikol serpent bras. Ken bras, ken hir ha ken tev e oa ma sponte an holl dirakon. Faot a ra dont mont er-maez. Ma mamm eus dorm am gortoz. He gavo diaes ma ne vin ket aze. Oh, met tommet a zo aze! Ar serpent a zo e kousket e-barzh! 15, 10, 10. 52, 60. Me gav genañ relomp lakaat anv ar serpent war listenn ofisiel bugale ar c'hlas. Serpent glas, gallout a rit sevel ar sammadenn, mar plij? Demat bugale hag intron Saozon. Demat aotrou. Demat aotrou. Me zo en teler ar geret. Klevet 'meus lâret eus serpent glas er las. Siwazh n'ho peus droed gaout loen emañ. Re zoñjurus evit tiret ar vugale. Ret eo dezhañ monet kuit, monet er-maez, hiriv. Kenavo intron Saozon. Dezhi barzh. Demat aotrou. Deuit omp evit goulenn un dra bennak ganeoc'h, aotrou. Demat bugale, petra ho peus da c'houlenn? Razh ar skolidi a zo treuz a-gozh mont eo ret d'ar serpent glas chom el er-maez. I a zo ul loen jentil, n'eo ket dañjerus, ne gas ket klañvedel. Mar plij, leuskit anezhañ da zonet en-dro er c'hlas. Ya bugale. Ur wirionez zo ganeoc'h. Ar sapon glas a rech donel bremañ en dro er glas.